Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, kuj muaj ib co Hmoob nyob nram Mees Npees, lawv kuj tuaj ua liaj ua teb, tuaj pw liaj pw teb pw xab nam no, tuaj nyob no plaub tsib yig tej, plaub tsib yig lawv kuj tuaj ua vaj ua tsev, kuj tuaj ua liaj ua teb los rau pem tej hav zoov no, nyob tau kho siab zim. Tej me dab laug puj daum quaj ntshoo nrooj na, puag saum tej roob, kho siab tshaj plaws. Tuaj nyob no ces xub no lawv mus tsev tas na, xub no lawv mus tsev tas, lawv ua liaj teb sau qoob sau loo tag ces lawv mus tsev tag lawm ces tshuav ib co me nyuam tub pas tab nrog tham ntawd ces lawv tab tom mus tsev thiab. Ces lawv kuj npaj mus tsev, tshuav me nyuam tub me me no ces nws mus tsev thiab na. Lawv yuav rov qab taug kev, lawv mus no nram deb na, lawv mus txoj pem no mus na, ces yuav mus siv sij hawm mus, tam sim no yog 11 moos tawm, 11 moos tawm, 11 moos 20 no ces lawv yuav taug kev mus no txog nram zos thaj tsam li 3 moos tej hauv no kuj tsis yog ze thiab, kuj yog deb thiab. Muaj ob tug me nyuam kwv me me quav li no kuj nrog mus taug ko taw. Tuaj nyob no mas tsis nyuaj siab tsis ntxhov siab li lauj. Tuaj nyob no tuaj ntsiag to tsis hnov suab nkauj nrov, tuaj nyob nrog suab nas suab noog, nrog tej me suab nplooj hmab nplooj ntoos cua hlob tuaj es nrov ntsuag qees xwb. Tuaj nyob no ces lawv kuj cog txiv taub ntoo lauj, kuj txi txi txiv taub ntoo kuj txi heev na, siav tshaj plaws txiv taub ntoo, txiv taub ntoo siav tshaj plaws, ntsuab xiab no xwb. Tuaj nyob pem liaj pem teb no ces lawv kuj cog tau txiv taub ntoo daj vog no na. Txiv taub ntoo daj vog li no ces tuaj nyob no tsis nyuaj siab, tuaj nyob noj txiv taub ntoo pem tej teb no. Ces cov vaj cov tsev lawv pem kuj tseem muaj nqeeb thiab, lawv hlais tuaj ua cov tsev nqeeb ib yam no. Tuaj nyob ib lub neej no ces tuaj lam hlwb pem no kuj zoo thiab na. Lawv kuj tuaj nyob pem tej no lawv kuj muaj liaj muaj teb ua puag tim tej no thiab, lawv kuj tseb zaub nyuj rau thiab, kuj ua nplej thiab no thiab ces lawv tuaj nyob pem no yug nyuj yug twm tej. Vaj tsev lawv kuj xov laj kab, lawv lub tsev lawj no lawv thiaj tsis xov. Ob lub tom no lawv yeej xov laj kab tib si no, nyob tau kaj siab tshaj plaws. Yuav mus nyob nyob nram nroog lawm, mus nyob nram nroog ntau, mus qhov twg los caij tsheb, ho tsaus ntuj los hnov xiam pheej, hnov suab tsheb nrov nqaj qhov to. Rov qab tuaj txog pem toj siab no tuaj pom lawv tej vaj tej tsev no ua rau yus cas nco nco yus lub neej qub puag thaum ub uas tseem nyob pem toj siab, yus nyob nrog yus niam yus txiv lawv coj yus mus pw teb pw xa nas ib yam li no. Tsaus ntuj mus cuab nas cuab noog rau puag tim tej roob, mus cuab tej me caum koob xyoob los caum koob hlau yuav nram tab laj los xav mais peb mas nyob pem toj siab tsis muaj nyiaj thiab mas, twb tsis muaj nyiaj yuav caum koob hlau thiab yuav caum koob xyoob, yus txua, cov laus txua caum koob xyoob coj mus cuab raws tej me qab teb luag teb, raws tej ntug teb nplej ntug teb pob kws zoo ib yam li no, hav zoov hav tsuag. Tej laus txua hneev taub rau yus ces tsaus ntuj ces mus rau ziav, rau ziav nas rau puag pem tej hav tsawb zoo li tej pem no. Ob peb hmos tej ces mus xauj ces nas ntsooj los nas kauv no noj ces yus kuj pais tua nas tua noog los noj. Nim no yus rov qab tuaj pom lawv tej liaj tej teb, tej vaj tej tsev, pom tej xa nas no ua rau yus rov qab tsim dheev nco yus lub neej 20 xyoo dhau los. 20 xyoo dhau los thaum yus tseem muaj kaum tawm xyoo xwb es yus nyob liaj nyob teb nrog niam nrog txiv nyob liaj nyob teb, cuab nas cuab noog cuab yej cuab ntxiab zoo li tej hav zoov loj tim tej no muaj muaj nquab av tej os, tej ntawd ces yus mus cuab ntxiab los tej no. Nim no tsis tau vam meej li nim no muaj tej khoom yos tsiaj nruab nrag vam meej lawm, yus siv tej hneev taub los mus rau cuab ntxiab xyoob los no, cov koob xyoob los no tej no yom, cuab zia nas noog tej, rov tuaj pom tej vaj tsev no ces yus rov qab tuaj nyob li no, tuaj nyob kaj siab lug no tuaj pom tej no yus kuj nco txog yus lub neej qub. Tej zaum nej cov uas ib co kuj mus nyob rau hauv nroog loj lawm, kuj tej txhia kuj hnov qab lub neej toj siab lawm, tej txhia kuj tseem tsis tau hnov qab thiab. Tej txhia mas mus nyob hauv nroog tau kev vam meej, tau kev thaj yeeb no, mus los yooj yim no. Hais txog txoj kev mus los yooj yim, caij tsheb ua dab tsi los caij tsheb, noj haus los caij tsheb, nej kuj yuav tsis nco qab lub neej nyob pem toj siab no lawm. Tab sis mas tej txhia kuj tseem hnov qab tsis tau thiab na. Tej txhia kuj tseem hnov qab tsis tau, kuj tseem nco ntsoov lub neej uas nyob pem liaj pem teb los, nyob xa nas lub, pw xa nas lub, tsaus ntuj zus, qaib npua quaj zom zaws, nyuj twm tswb nrov nroo diaj, es pw ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag to, hnov tej me nas me noog quaj, plas tau laub quaj tsaus ntuj lub, tej ntawd. Mas lub sij hawm uas yus nyob pem toj siab no, nyob pem roob no mas nws tsis zoo li nyob nram nroog. Tsaus ntuj zus yuav muaj tej phooj tej ywg tso nkauj tso las nphoo nrov nqaj qhov to, yuav nyob tau zoo nkaus li muaj kev kaj siab lom zem. Tab sis lub neej tuaj nyob pem tej roob no, kuv saib ntshe tseem lom zem dua thiab, rau qhov tias tuaj nyob tau ntsiag to, suab tsheb tsis hnov, tuaj cog luam yeeb, luam yeeb tawg paj paug, tej vaj tej tsev, tsev xov nruab nim no. Hnub no lub no nqa xav kas xim tuaj, xav kas xim tuaj vov tej me cooj qaib, me cooj qaib no nyob pawg qas lug no thiab. Ua vaj ua tsev nyob. Tsoom kwv tij sawv daws lawv tuaj nyob pem tej roob no ces tuaj ua tsev nyob pem tej no. Nej cov mus nyob deb deb nyob rau nroog loj lawm lossis yog mus yug rau nroog loj lawm nej yuav tsis nco qab lub neej no lawm na. Hoob tsev mov no lawv tseem muab qhib qhov rooj cia. Lawv tuaj nyob li no, lub neej nyob toj siab tos peb Hmoob pheej hnov qab tsis tau pheej tseem nco nco txoj kev ua liaj ua teb, txawm yuav mus deb npaum twg los pheej tso tsis tau daim teb tseg, tso tsis tau lub xa nas tseg los tuaj nyob tau kaj siab npaum no na. Kuv tsom ib puag ncig li no rau peb sawv daws tau saib ua chaw cim nco. Tej zaum peb cov ho mus nyob deb deb lawm, mus kawm ntawv deb deb lawm, nco nco niam nco txiv lossis tseem nco yus lub neej nyob puag pem qub qab. Tej qhov zaum yus kuj xav tias tuaj nyob deb lawm lub neej qub qab tsis nco txog no, tab sis mas kuv xav qhia rau peb hais tias lub neej uas nyob toj siab no nyob tau kaj siab heev na. Kuv kuj yog ib tug uas mus nyob txawv teb chaws, tau mus pom kev vam meej deb deb los lawm, tab sis kuv los txog tej no kuv kuj tseem nco kawg. Yus niam yus txiv lawv nyob tau vaj tom tsev es yus nyob hauv nroog es nyob nyob muaj sij hawm yus tau tuaj ncig txog ib zaug tej zoo no, mas cav twb ua rau yus kua muag poob thiab lawm. Nco yus lub neej uas yav tag los, yus tsam no yus mam nkag siab tias qhov cov laus lawv peem peem es lawv nyob pem toj roob es lawv khwv noj khwv haus, lawv xav kom yus txawj yus ntse es tuaj pw nrog tej hav zoov nroj tsuag, tuaj pw nrog kab nog noog no los twb yog xav kom tej me tub me nyuam muaj kev vam meej. Lawv thiaj txhawb txhawb tuaj pw tej cov tsev no txhawb nej sawv daws mus kawm ntaub kawm ntawv kom rau siab kawm ntaub kawm ntawv nawb. Txhob mus ua dog ua dig, rau rau siab es nej tsis pom hais tias lawv tuaj nyob lawv khwv npaum li cas no na. Cooj qaib, tu me qaib niam npua muag txhawm rau qhov kom tau nyiaj coj txhawb nej cov mus kawm ntawv, kawm ntaub kawm ntawv los rau rau siab ib hnub yus tau mus nyob nram nroog deb deb lawm los yus thiaj li tseem paub tias qhov yuav tau tuaj nyob nram nroog no vim muaj npeej leej zoo li no na tuaj txhawb yus na.